Nyob zoo rau sawv daws, kuv yog Huab Laim Yaj. Hnub no kuv tus me ntxhais mus yuav tau ib co hlua li no los rau wb, ces wb yuav muab cov hlua no coj los qhwv ib co paj zoo nkauj li no na. Ces hnub no wb kuj tsis xyeej thiab, ces thaum twb tav su no lawm ces wb kuj mam npaj qhwv, ces thaum wb qhwv ces wb maj heev ces wb ho tsis tau los thaij rau peb saib. Ces thaum wb twb qhwv tag no ces kuv tus me ntxhais kuj mus muag txiv qaum lawm, ces kuv so, ces kuv sab, ces kuv so, ces kuv mam li nco, ces kuv mam li muab coj los thaij ib qho no rau peb saib os. Hais tias yus pom pom hauv tej fev es luag txawj txawj qhwv, es luag niam qhwv tau paj zoo nkauj tshaj thiab luag niam muab ib qho dib liab los yog ib qho dab tsi kuj xij coj los ua tau txhua txhua yam zoo nkauj. Tam sim no tos yus ua tau los lawv yeej muaj tej hlua txaus txaus txhua yam, ces yog tias yus saib ces yeej ua tau thiab na. Ces kuv tus me ntxhais wb los qhwv cov paj zoo nkauj no ces kuv ib tug phooj ywg hlub ho hu kuv thiab, ces kuv tseem los txais xov tooj rau nws. Lub sij hawm kuv los txais xov tooj rau nws ces khwv ib yam zoo nkaus kuv mas nws yog ib tug neeg npau npau taws kawg li. Tab sis qhov tseeb tiag nws yog kuv tab tom yuav los qhwv kuv cov paj los yog hais tias xaus me ntsis txog kuv cov paj ces kuv thiaj li zoo nkaus li khwv ib yam mas kuv mas nws es ua tib tug neeg npau npau taws xwb os, tiam sis kuv tsis tau npau taws rau nws li. Ces qhov no ces cov paj no ces wb qhwv li no na. Tab sis mas twb thaij tsis laib li os, thaij tau me me li no. Lub no ces yog lub paj zoo nkaus paj hnub hli na, ces kuv tseem muab nws coj los ua lub kaum roos tshav. Kuv xav txog thaum yus me yus niam lawv cog tsheej lub hauv paus xyoob es cov paj hnub hli no na, yus mas nyiam nyiam mas yus nim mus saib ib tsob dhau ib tsob txog ntawm cov paj hnub hli no txoj kev zoo nkauj xwb. Nws tawg tau zoo zoo nkauj. Cov hlua ces yog cov no, mam li muab cov hlua no coj los khi ua xwb nawb. Ces rov qab los tham txog thaum yau es cov paj hnub hli kuv niam lawv cog rau ntawm cov hauv paus xyoob, lawv tau hais tias thaum hnub tuaj ces lub paj ntawd nws yeej tig rau hnub tuaj, thaum hnub poob ces lub paj tig mus rau hnub poob no. Ua rau kuv mas haj yam nyiam os. Ces kuv los thaij li no rau peb sawv daws tau saib xwb os. Ua tsaug nej txhua leej txhua tus, yog nej los pom kuv ces thov nej pab nias tiv tas rau kuv thiab nawb. Es ua nej sawv daws tsaug. Hnub no ces kuv pais zawv plaub hau thiab kuv pais xa pas kuv cov plaub hau, kuv cov plaub hau es yav tag los kuv muab nws tha xim lib ntxim me ntsis ntawd ces tom qab no ces nws cia li pheej hle hle thiab nws nkaus kuv cov plaub hau cia li tu tu ces kuv zawv yam tshuaj twg los tsis hawm ces kuv tug niam laus tub ntxhais twb qhia tias kom kuv coj pais xa pas no ces kuv thiaj li coj kuv cov plaub hau coj mus xa pas os. Zaum no kuv cov plaub hau kuj tsis hle thiab os. Yog tias nej leej twg cov plaub hau hle hle ces nej tsis coj mus xa pas los nej coj mus ua nab ces yam no nej ho ua li ntawd pab rau thiab ces tej zaum yuav pab tau nej cov plaub hau ib yam li kuv thiab os. Kuv cov zaum no nws twb pab tau me ntsis lawm os.